Ceist ocht seo an pápéir de Ardleibhéal mata 24 tá Sóisearach tá 5 nóiméad chuna ceist seo a dhéanamh. Sa Graf híos tá spáintear an feidhm an g of x le haghaidh luadadó níos lú ná na comla x níos lú ná na comla 3 agus rud ag bhfuil x mar bhall na réadifrica. Buin úsáid as an Graf seo chun na ceistin seo a leanana sa ragart. So an céad ceann ná scríobh síos luach G3, so de an á bheadh sé an g of x mar tá scríobtha suas an sin. So cílíonn sé sin goil an x luach 3 gin agus caithfimid an y luach atá comhreagracht le sin a á. So ag dul go dtí 3 ar an x-ais suas go dtí an Graf, tá an pointe sin ar an Graf, so ag dul trasna go dtí an y, beidh an y luach curm le dó an sin. So G3 is curm le dó. An cé cuid eile scríobh síos an luach ar x a ágan go bhfuil an g of x is curm le hain. So san áit seo tá an y luach tugadún mar go ginearálta g of x beidh sé sin curm le y. So inis an y luach is tugadún. We lean na céimena céine an sin, so inis we're dul go dtí y hain ar an y-ais, so y curm le hain beidh an x luach an sin curm le luúda hain. Now, ní gaiigh tú na spotí a chur ar an Graf mar tá méid déanamh an seo, tá méid géirí just bheith soléir faoi cáthata nó méid fáil an freagra. So an sin x curm le luúda hain. Agus rud beag just mar sin tá an phointe sin luúda hain hain, agus tá an phointe sin 3 dó. So sin an cinealolas atá an úsáid againn an seo. So an céad cuid eile an sin, tarring an Graf den feidhm, y is curm leis an g of x luúdadó ar an léarad thús le haghaidh luúdadó níos lú ná na comla x níos lú ná na comla 3. Agus uairibh más gá is tíoch sa bosca an sin. So we have y is curm leis an g of x luúdadó. So fiú chun an phointe atá an sin le haghaidh a úsáid. Beidh y curm leis an G3 luúdadó. So an G3 formar dó, so beidh sé sin dó luúdadó, which is curm le naught. So don phointe sin, don g of x an phointe bhí gin ná 3 dó, agus inis le hain cé Graf eile, an x a bhí an úsáid ná 3, ach inis an ascar, so bhí an y luach curm le naught. So racha mé suas go dtí an phointe sin. So in ionad 3 dó, beidh 3 nád a gcuin an sin. Beidh na phointaí ar fad ag dul nó ag obair mar sin. So an phointe sin is ag dul síos go dtíreach gá céim, so beidh gach ceann ag déanamh an rud céine. So má tógam na 3 phointe sin, beidh mé ann an Graf nua a chur le peann luí agus rialóir. So beidh sé mar sin. Agus sin é le haghaidh ceist ocht.